Inrakurak ni Mr. Hendrik Pedronan, MDRRM officer iti iliti pagudpud, ang manarimaan iti talong aldaw apan nag-training di iti barangay officials iti sangapulo ket inem a barangay iti nasa ungaili iti parag-rescue. Kuna ni Mr. Pedronan aday ito'y katpaset iti National Resiliency Month iti MDRRM kadwada iti BFP Special Rescue Force. Imbatad na anapintas launay da ito a programa ken timely gapot ta makapaspasar iti agdama ti Ilocos Norte ti matutuda at tiyempo ken panagbabagyo. Imbatad na ang mabalinda mausar dagiti maadalda kang runaan na ket adada iti kabaybayan na paset iti Ilocos Norte. Diti madamang bubraan mi iti tatta, i-capacitate mi dagiti community disaster volunteers nga adda iti iliti pagudpod tapnon basta adda iti katulungan mi no agresponde kami especially during emergencies and other disasters iti nga mapasamak iti ilimi. Dagiti makikita tayo tataapong ag-training ket dagiti kaming iti barangay officials, dagiti emergency volunteers iti barbarangay tapno no from our grassroots levels ket adda dagiti katulungan mi nga first responders. So sino dagiti mang training kadakwada sir? Dagiti mang training kanya dagit nagapupay iti province of Ilocos Norte Special Rescue Force iti Bureau of Fire Protection nga idadolwan of course our provincial director ni Ma'am Annie Parado. Actually may isang programa mi during the nationwide disaster resilience month. Amo tayo may tatang July kay National Disaster Resilience Month. Iso nga may sa deti apong activity mi for this month in preparation of course nga kadeti agdama nga sitwasyon iti ayan mi. Amo tayo met apo nga during this coming months kay tapa nagtutudo niti ayan mi. Iso nga at least apo is very timely and relevant para kadagiti training apo nga first responders ti barangay. Agdama ket panagan-an na iti ibang pangruna iti biyang iti LGU pagudpud kadagiti amin asakupenda a lugar kang runaan na kadagiti residente. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.